Hare Krishna. Hare Krishna. So let's start with the offering. Om Ajnana Trimandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurumritam Yena Tasmai Shri Gurudeve Namaha. Srila Prabhupada ki jai. Jai. So today we are going to talk about Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Dzisiaj będziemy mówić o Srila Bhaktisiddhanty Sarasvati Thakurze. So let's offer our obeisances to him. Namam Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktisiddhanta Sarasvati Namine Shri Vrishabhani Devi Dayate Kripadhaya Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhavanama Madhurya Jwal Premadha Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrah Namostute Namaste Gauravani Shri Murte Dinatarne Rupanuga Vriddha Apasiddhanta Dhvanta Harine. So this is a beautiful glorification of Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Więc złóżmy mu nasze pokłony. Te 4 modlitwy to jest piękna gloryfikacja Srila Bhaktisiddhanty Sarasvatiego Thakura. It clearly states Apasiddhanta Dhvanta Harine. That's what Bhaktisiddhanta Sarasvati is known for. Jest tam wyraźnie powiedziane Apasiddhanta Dhvanta Harine. Z tego właśnie jest znany Srila Bhaktisiddhanta. One person asked Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur's disciple, can you describe Bhaktisiddhanta in one word? Kiedyś ktoś zapytał pewnego ucznia Srila Bhaktisiddhanty, czy możesz opisać Bhaktisiddhantę jednym słowem? He says devastation or destruction. I on użył słowa dewastacja bądź destrukcja. This is what Apasiddhanta Dhvanta Harine means. Takie jest właśnie znaczenie tego stwierdzenia Apasiddhanta Dhvanta Harine. So if we don't speak anything about Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur and just simply state this one word, this will clearly nail and point who is Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Więc nawet jeśli nic innego byśmy nie powiedzieli o Srila Bhaktisiddhancie, użylibyśmy tylko tego jednego słowa, to doskonale by tak oddało, kim jest Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Now, the question is, what did he destroy? He was a spiritual person. Więc możemy zapytać, co on takiego zniszczył? Był przecież duchową osobą. A spiritual person is not meant to destroy. He is meant to construct. Duchowa osoba nie ma niczego niszczyć, ma budować. Western civilization always thinks spirituality means love. W zachodniej cywilizacji myślimy, że duchowość oznacza miłość. And they think spirituality means harmony, unification, oneness, consciousness. I tak na zachodzie ludzie myślą, że ta duchowość oznacza jedność, harmonię, świadomość. Yeah. But here is a spiritual person who is who clearly believes, and his disciple believes that he is known as the destroyer. Ale tutaj mamy duchową osobę, o której jej uczeń myśli, że on niszczy. So what did he destroy? Więc cóż zniszczył? So he destroyed Sahajism. Zniszczył Sahajów. So at the time when Bhaktisiddhanta was present physically in Calcutta, w czasie, gdy Srila Bhaktisiddhanta był osobiście obecny w Kalkucie, and he appeared in Calcutta for a reason. Przyjechał do Kalkuty w pewnym powodzie, dla pewnego celu. Or I would say he appears in this world also for a certain reason. He is not like conditioned soul like us. We take birth, but he don't take birth. He appears just like a sun appears. Pojawia się w materialnym świecie dla pewnego powodu. On nie jest tak jak zwykła osoba, która się rodzi. Można go raczej porównać do słońca, które się pojawia.
So why at that time when Bhaktisiddhanta was personally present, Lord Chaitanya movement was known as a sentimental movement. W tamtym czasie, gdy Srila Bhaktisiddhanta się pojawił, ruch Pana Chaitani był znany jako ruch sentymentalistów. All educated and aristocratic people consider Lord Chaitanya movement as degraded spiritual sexual movement, like that. Wszyscy tacy zaawansowani, wielkie osobistości uważały ruch Pana Chaitani za taki wypaczony spiritual sexual movement. Sexual? Yeah, so they thought it is like spiritual sexual movement, right? So sex is going on within. Okay. Że to był taki ruch duchowo-seksualny. There were so many deviations, aula, baula. Było tak wiele różnych odchyleń, jak aulowie, baulowie. They were mixing all the tantric practices, sexual practices, all sort of these emotional sentiment. It was a bad mix. Oni stosowali wiele takich domieszek tantrycznych, seksualnych. To była taka zła mieszanka. Just like hippie movement in 60s, they were into spirituality, but they were smoking drugs and taking all sort of hallucinatory drugs, but that was not spirituality. Tak samo jak ci hipisi w latach 60. Oni też interesowali się duchowością, ale to nie była prawdziwa duchowość, bo tam używali olbrzymich ilości różnych narkotyków, palili różne rzeczy. And that was the condition of Mahaprabhu movement in India when Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur was present. So in 19th century, that was the movement in India. Także tak właśnie wyglądał ruch Pana Chaitanya Mahaprabhu w XIX wieku w Indiach, wtedy, gdy pojawił się Srila Bhaktisiddhanta. So you see how bad the society polluted this movement. How badly they polluted. Także widzimy z tego, jak bardzo społeczeństwo zanieczyściło ten ruch. But with one step, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur crushed and destroyed Sahajaism. Ale jednym takim ruchem Srila Bhaktisiddhanta zniszczył cały Sahajów. By using his scholarly language, so if you listen to his lectures or read his writings, they are very, very scholarly. On używał do tego całego swojego głębokiego wykształcenia. Gdy słuchamy jego wykładów bądź czytamy jego pisma, to one są takie bardzo naukowe. His writings are recorded by Gaudiya, by his secretary and others, and now Gaudiya Mutt is publishing them in forms of books and magazines. Te wszystkie jego słowa były zapisane przez jego sekretarzy i teraz Gaudiya Mutt publikuje te wszystkie jego pisma. And Bhaktisiddhanta himself used to publish quarterly, sometime weekly. Actually, he wanted to publish a magazine every day. I tak naprawdę sam Srila Bhaktisiddhanta też wydawał magazyn, czy to kwartalny, czy miesięczny. Tak naprawdę on chciał nawet wydawać magazyn każdego dnia. I mean, you have to be really scholarly to publish. If you read Bhaktisiddhanta, you will, even to read it, you need dictionary to understand. And he was writing it with so ferocious speed. Także Srila Bhaktisiddhanta taką ogromną szybkością pisał te różne swoje bardzo naukowe dzieła, żeby je zrozumieć, to potrzebny jest słownik. He was publishing at least 4 magazines in Hindi, Bhagavata magazine, in Bengali he was publishing, in Orissa language he was publishing. I on wydawał co najmniej 4 magazyny w hindi, bengali, oryjskim języku. Yeah, and if you read the language which is recorded in these magazines, it is a very terse language, very difficult to understand.
I gdy czytamy te pisma w języku angielskim, to bardzo ciężko jest zrozumieć. One naprawdę są takim językiem pisane, że ciężko jest rozumieć. Long sentences, long words. His Bengali is almost Sanskritized. So he was doing it for some purpose. Zdania są bardzo długie, słowa są bardzo długie. Te bengalskie dzieła to brzmią, jakby były pisane w sanskrycie, ale jemu przyświecał pewien cel. And he wanted to make the point that his writings are meant for scholarly and educated class of the people. I on tak chciał podkreślić, że jego pisma przeznaczone są dla naukowców, dla ludzi wykształconych. He wanted to highlight that Mahaprabhu's movement is a unification of all four sampradas. So it is a very high movement. It is a very high philosophy. Chciał podkreślić, że filozofia pana Chaitani jest połączeniem czterech sampradai, także to jest bardzo wysoka filozofia. And that happened. Normal person, he was not able to understand his language, but those who were educated, his writings made a huge impact on their consciousness. Zwykłe osoby nawet nie były w stanie zrozumieć tego, co on pisał, ale jeśli chodzi o takie bardzo wykształcone osoby, to tak bardzo wpływało na ich świadomość. People started distinguishing Sahajism from Gaudiya Vaishnavism. I ludzie zaczęli rozróżniać sahajizm od Gaudiya Vaishnavizmu. People started noticing that Mahaprabhu contribution is coming as a big philosopher. So Mahaprabhu is a big philosopher. He's not just a guy who was running behind, on the streets. Także ludzie rozumieli, że Mahaprabhu tak naprawdę był wielkim filozofem, że to nie jest tak, że on jedynie biegał po ulicy. Yeah. So thanks to Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, the society started to perceive Mahaprabhu's movement in the proper light. Także dzięki Srila Bhaktisiddhancie społeczeństwo mogło dostrzec ruch pana Chaitani we właściwym świetle. He could have used easier language, but he did it for purpose, to make impact. On mógł użyć prostszego języka, ale celowo używał takiego zaawansowanego, żeby wywrzeć wielkie wrażenie. Because at that time, most educated people, they would join like Brahmo Samaj or Ramakrishna Mission because they consider that these movements are intellectual movements. W tamtych czasach intelektualiści, jeśli chcieli przyłączyć się do jakiegoś duchowego ruchu, to się przyłączali do Brahma Samaj albo do Ramakrishna Mission. Ramakrishna Mission, dlatego że jedynie te ruchy były takie szanowane. But Bhaktisiddhanta, by his writings, he crushed this Sahajism, and people, intellectual people, started joining Gaudiya Math. Ale Srila Bhaktisiddhanta tymi swoimi pismami zniszczył ten sahajizm i spowodował, że intelektualiści zaczęli się przyłączać do Gaudiya Math. Big scholars like Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj, he came from a Brahmin family, very educated. Nawet wielcy naukowcy, tacy jak Bhakti Rakshak Swami Maharaj, on był bardzo wykształcony. Bhakti Pragya Swami Maharaj, Bhakti Pradeep Maharaj, I mean, they were all very educated people. Bhakti Pragya, Bhakti Pradeep, to wszystko byli bardzo wykształceni ludzie. So just merely by his language, he destroyed Sahajism and created Chaitanya Mahaprabhu movement in the proper light. Także samym swoim językiem on zniszczył tych sahajów i pokazał ruch pana Chaitani we właściwym świetle. And if you read his article, every single article is aimed to destroy Sahajism. I czytając jego artykuły możemy zauważyć, że każdy z tych artykułów służył zniszczeniu sahajów. His full teachings are aimed to destroy Sahajism. Całe jego nauki służą zniszczeniu sahajów. Once Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur was giving a lecture, and close to him, a person was chanting Mahamantra.
Kiedyś Srila Bhaktisiddhanta robił wykład i ktoś w pobliżu intonował Mahamantrę. And he was chanting 64 rounds. Ta osoba intonowała 64 rundy. And this voice of his chanting, Bhaktisiddhanta heard in his ears while he was giving the class. I Srila Bhaktisiddhanta usłyszał ten głos intonowania w trakcie wykładu. So he was saying, he said a very revolutionary thing. He said, stop making noise. I on powiedział coś bardzo rewolucyjnego, mianowicie powiedział, przestań hałasować. And he said, just stop counting beads. What are you doing? Making noise and just counting beads and making a show? I powiedział, przestań liczyć te koraliki. Co ty tu robisz? Jedynie hałasujesz, liczysz koraliki i robisz taki pokaz. I mean, that's a very revolutionary statement. If you say back in that time that, someone chanting Hare Krishna Maha Mantra, he's making noise, that's a big statement. To jest takie bardzo poważne stwierdzenie. W tamtych czasach powiedzenie, że ktoś, kto intonuje Hare Krishna, że on jedynie robi hałas, to jest takie bardzo wielkie stwierdzenie. But why Bhaktisiddhanta said so strong words to this person? Ale dlaczego Srila Bhaktisiddhanta powiedział takie mocne słowa tej osobie? Because for Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, kirtan meant something different. Gdyż dla Srila Bhaktisiddhanty Saraswatiego Thakura kirtan oznaczał coś innego. Sahajyas were doing kirtan. They were just singing and chanting and, dancing. But according to Bhaktisiddhanta, that was not kirtan. Sahadziowie, oni nie robili kirtanu. Owszem, oni śpiewali, tańczyli, intonowali, ale według Srila Bhaktisiddhanty to nie był kirtan. So Bhaktisiddhanta was not a person to whom you will go, he will open the dictionary and say, kirtan means this thing, and he will read to you. No, he was not that type of person. Ale Srila Bhaktisiddhanta nie był taką osobą, która zapytana, czym jest kirtan, wzięłaby słownik i by przeczytała tobie słownikową definicję kirtanu. For him, Prabhupada used to say, he's a Vaikuntha man. On był, jak to nasz Srila Prabhupada określił, człowiekiem z Wajkunty. So what kirtan meant? For him, kirtan meant war. Więc co dla niego oznaczał kirtan? Walk or wall? War, like wojna. Wall. Dla niego kirtan oznaczał wojnę. He often used to say to people, hey, don't just produce this sound of Hare Krishna and, use your vocal box to disturb Krishna. On tak mówił, że nie używaj swoich strun głosowych do intonowania Hare Krishna, nie niepokój Kryszny swoimi strunami głosowymi. Yeah, and so what kirtan meant according to Bhaktisiddhanta? War, but why war? Więc co Srila Bhaktisiddhanta miał na myśli, mówiąc, że kirtan to wojna? Dlaczego wojna? Because he said we have to fight this war externally and internally. Mówił, że musisz walczyć tą wojnę zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. So externally you have to fight with deviation, misconception, wrong ideas. Zewnętrznie musisz walczyć z różnymi dewiacjami, błędnymi koncepcjami, błędnymi ideami. Illusion, delusion, bodily attachments. Z iluzją, z wiedzeniem, cielesnymi przywiązaniami. And internally you have to fight with your mind. A wewnętrznie musisz walczyć ze swoim umysłem. And in that spirit, if you chant Hare Krishna Maha Mantra, then for Bhaktisiddhanta that was kirtan. I gdy w taki sposób intonujesz Hare Krishna, to było kirtanem dla Srila Bhaktisiddhanty. You see, even listening that can make people serious in their spiritual life. Samo słuchanie tego już może spowodować, że ludzie staną się poważni w swoim życiu duchowym. That's why Prabhupada said, if my Guru Maharaj would be here, you all will not be here.
Dlatego Srila Prabhupada powiedział, że gdyby mój Guru Maharaj tu był, to was wszystkich by nie było. Sahajyas were very, very afraid from Bhaktisiddhanta. If they would see Bhaktisiddhanta, they would run away from different street. Także Sahadżowie bardzo bali się Srila Bhaktisiddhanty. Gdy tylko go widzieli, to uciekali tam w inną ulicę. He was a lion guru. On był takim guru lwem. And second thing, he destroyed Mayavad. A drugą rzeczą, którą niszczył, to filozofia Mayavada. Tat Tvamasi, I am you. So a person thinks I am God. To, że ja jestem tobą, że ktoś myśli, że jest Bogiem. For them, God is, this is our useless philosophy. To jest bezużyteczna filozofia. Yeah, and he destroyed by publishing books in his press. So he published books of Madhvacharya, Mayavad Khandanam. I on to niszczył poprzez publikowanie książek. Publikował książki Madhvacharyi, books of Vyasatirtha, Tatparya Chandrika. Vyasatirthy. Also published books of Sri Sampradaya, like work of Ramanujacharya. Także książki Sri Sampradaya, tak jak prace Ramanujacharyi. Sharnagati Gadyam. And also of Yamunacharya, of Kulashekara Mukundmala Stotra. A także Yamunacharyi czy Kulashekara, tak jak Mukundamala Stotra. So he published all these things, but someone can say, isn't Mahaprabhu came to give sweetness? Why you are publishing so much philosophy? On publikował te wszystkie rzeczy, ale ktoś może zapytać, czyż Mahaprabhu nie przyszedł, by dawać słodycz? Po co w ogóle to wszystko wydawać? He said, yes, Mahaprabhu came to give us sweetness, but before tasting the sweetness, we have to destroy the jungle of Mayavad. Więc jego odpowiedzią było, że tak, Pan Chaitanya przyszedł, by dawać słodycz, ale zanim będziesz mógł spróbować tej słodyczy, to trzeba zniszczyć tą całą dżunglię Mayavady. But someone can say, isn't it like previous Acharya already destroyed Mayavad? So why repeat? Więc ktoś może zapytać, czy wcześniejsi acharyowie już nie zniszczyli Mayavadi? Dlaczego mamy to powtarzać? So he said, yeah, that's why we are publishing books of previous Acharya. Mayavad was defeated long back. It was destroyed, but there is not a strong propaganda. That's why people even don't know about it. I on powiedział, że tak, dlatego właśnie publikujemy książki tych wcześniejszych acharyów. Ta filozofia Mayavadi już dawno została zniszczona, ale musimy ją propagować, dlatego że ludzie o tym nie wiedzą. And he traveled to South India. Back in the days, there was no like internet or I don't know, a smartphone that you can just make photo and send these books. He traveled by his own to South India to collect these books. I on sam podróżował do południowych Indii. To było w czasach, kiedy jeszcze nie było internetu, nie było smartfonów, za pomocą których można wszystko wszędzie wysyłać. Także on sam się udał do południowych Indii, by pozyskać te książki. So he collected there the work of Madhvacharya, Ramanujacharya. He went there to talk with the swamis of those sampradaya, and then came back, published those books and talked about those teachings in his lecture to destroy Mayavad. Także on udał się tam, by zdobyć te książki Ramanujacharya, Madhvacharya, rozmawiał z acharyami w tych sukcesjach, także mógł tak nauczać, by zniszczyć tych Mayavadi. And the third thing he destroyed is casteism. So these Brahmans, so-called Brahmans in India, they were taking a big pride being Brahman. A trzecią rzeczą, którą zniszczył, jest brahminizm. W tamtym czasie Brahmini byli bardzo dumni z bycia Brahminami. So they thought that God, they were very proud of their position. They thought God is our monopoly, and these Shudras and Vaishyas, they should be under our control.
Byli bardzo dumni z bycia Brahminami, myśleli, że mają monopol na nauczanie o Bogu i że ci szudrowie i niższe klasy powinny być pod naszą kontrolą. And Bhaktisiddhanta destroyed this completely. I Srila Bhaktisiddhanta całkowicie to zniszczył. So there was a meeting in Balighat, a place in Bengal. Było pewne spotkanie gdzieś w Baligal, to jest miejscowość w Bengalu. And there the Vaishnavas and Brahmins were all get together to discuss, scriptural instructions on who is Brahman. I tam zebrali się różni Brahmini, którzy omawiali pisma dotyczące tego, kim jest Brahmin. Because they wanted to prove their superior position. So that's why they organized this conference. And they invited Bhaktisiddhanta also. Zorganizowali całe to spotkanie, żeby dowieść wyższości Brahminów i zaprosili tam także Srila Bhaktisiddhantę. So they wanted to have a debate, basically. Po prostu zasadniczo chcieli stoczyć debatę. So Bhaktisiddhanta very beautifully started the debate. First he glorified the Brahmins from the scriptures. He quoted this scripture, that scripture, showing how superior Brahmins are. I Srila Bhaktisiddhanta zaczął od gloryfikowania Brahminów, cytując różne fragmenty pism, które mówiły o tym, jacy to Brahmini są nadrzędni. And how we should serve Brahmins, how big fortune it is to serve a Brahmin. So Brahmins were all over they were so happy hearing all this glorification. I jak powinniśmy służyć Brahminom, także ci wszyscy Brahmini byli bardzo zadowoleni, słysząc tą gloryfikację. But then his talk took a left turn. Ale nagle jego przemowa tak skręciła w lewo. And he said, but Brahmins, those who are not devotees of Vishnu, they are lower than the dog eater. Ale wówczas powiedział, że ci Brahmini, którzy nie są wielbicielami Wisznu, oni tak naprawdę są na jeszcze niższej pozycji niż ci, którzy jedzą psy. He said Brahmins are lower than Vaishnavas. Powiedział, że Brahmini są niżsi niż Wajsznawowie. He said the first step is so Brahmin is like a first step, that someone who knows who is God. Powiedział, że bycie Brahminem to jest pierwszy krok. Brahmin oznacza tego, który wie, kim jest Bóg. But the next step or the higher step is not just to know God, but to serve Him. Ale następnym, wyższym krokiem jest nie jedynie poznanie, kim jest Bóg, ale służenie Mu. People were very impressed and they applauded continuously Bhaktisiddhanta for this in-depth knowledge from scriptures, proving how Vaishnavas are so great. Ludzie byli pod wielkim wrażeniem, także bili brawo Srila Bhaktisiddhancie za dowiedzenie, jacy Wajsznawowie są wielcy. Obviously, Brahmins wanted to kill him. I oczywiście Brahmini chcieli nawet go zabić. But Bhaktisiddhanta Sarasvati was sent by God, so he's ambassador of God, so they couldn't do anything to him. Ale Srila Bhaktisiddhanta był wysłany przez Boga, był wręcz ambasadorem Boga, także nic nie mogli mu zrobić. And the fourth thing Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur destroyed is materialistic civilization. A czwartą rzeczą, którą niszczył Srila Bhaktisiddhanta, jest materialna cywilizacja. Which basically means West. Co zasadniczo oznacza Zachód. Bhaktisiddhanta sent his disciples in West to propagate Chaitanya Mahaprabhu movement even before Prabhupada arrived in West. Więc Srila Bhaktisiddhanta wysłał swoich uczniów na Zachód jeszcze nawet zanim Srila Prabhupada udał się na Zachód. And so when his disciple came back to India, so Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur and
Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj and Srila Prabhupada, they all went. So that time Prabhupada was not called Prabhupada, he was called Abhecharna. So he was known as Abhecharna and his name. I wtedy, gdy ci uczniowie wrócili z zachodu, to tam był powitać ich Srila Bhaktisiddhanta, Bhakti Rakshak, a także Srila Prabhupada. Wtedy on jeszcze nie był znany jako Srila Prabhupada, po prostu był znany jako Abhecharna. Yeah. So so what happened? They asked him, so how everything went? Did you succeed in spreading the movement? And the reply from Bon Maharaj was, no, it's too difficult to change Western mentality. I gdy tam oni po powrocie zostali zapytani, jak tam im poszło, czy odnieśli sukces, to Srila Bon Maharaj odpowiedział, że nie, to jest zbyt trudne zmienienie tej zachodniej mentalności. So they asked, so why it is difficult? He said, they ask very difficult questions. I gdy zapytano, dlaczego to jest takie trudne, to on odpowiedział, że dlatego, że oni zadają bardzo trudne pytania. So he said, what type of questions? So he said first question, and Prabhupada answered that. Our Srila Prabhupada answered that. Then he asked second, they said, second question, and Prabhupada answered that also. Then third question, and like that Prabhupada was answering all the questions. Więc gdy zapytano go, jakie to były te trudne pytania, to gdy on powiedział jakieś przykładowe pytanie, no to nasz Srila Prabhupada odpowiedział na to pytanie. I gdy on podał następne trudne pytanie, no to nasz Srila Prabhupada odpowiedział też na nie. I tak samo odpowiedział na to trzecie trudne pytanie. And that time, Bhakti Rakshak Swami Maharaj, he said, today East have conquered the West. I wówczas Srila Bhakti Rakshak Maharaj powiedział, dzisiaj wschód pokonał zachód. So you can see the disciples of Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, like Srila Prabhupada, they are so unique and stalwart acharya. Także widzimy, że tacy uczniowie Srila Bhaktisiddhanty jak Srila Prabhupada są takimi potężnymi acharyami. And then also others like Bhakti Rakshak Swami Maharaj and others, they were also very scholarly. So disciple of Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur were big stalwart devotees. I także inni, jak na przykład Bhakti Rakshak Maharaj, także wielu tych uczniów Srila Bhaktisiddhanty było bardzo takimi potężnymi wielbicielami. So just imagine how much knowledge Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur had. Także to pozwala nam wyobrazić sobie, jak głęboką wiedzę miał Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati. If his disciples are so knowledgeable, so how knowledgeable Guru should be? Skoro jego uczniowie mieli taką głęboką wiedzę, to jaką wiedzę musiał mieć guru? And Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur didn't just have knowledge, he had knowledge with intense purity. Ale Srila Bhaktisiddhanta nie tylko miał wiedzę, on miał wiedzę połączoną z intensywną czystością. That's why Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur was so convinced, and he said even a dog of Gaudiya Math can defeat the biggest scholar in the world. Także dlatego Srila Bhaktisiddhanta powiedział, że nawet pies z Gaudiya Math może pokonać największego światowego naukowca. Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur was having so profound clarity, depth, and grasp of Shastra, specifically Mahaprabhu's philosophy, that those who were listening him and following him, they were not only convinced, but they became stalwart scholars. Także Srila Bhaktisiddhanta posiadał tak głęboką wiedzę, że ci, którzy go słuchali, stali się takimi wielkimi uczonymi. That's why when once Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur went for Vraj Mandal Parikrama in Vrindavan, dlatego, gdy któregoś razu Srila Bhaktisiddhanta udał się na Vraja Mandala Parikrama we Vrindavan,
he said that, oh, all these people, they were sitting and chanting like 64 rounds. He said they all are neophyte. To powiedział o tych wszystkich osobach, którzy siedzieli i tam intonowali 64 rundy. Powiedział o nich, że oni wszyscy są neofitami. He said hardly anyone here have read Goswami's Sandarbhas or they know even philosophy of Mahaprabhu. Powiedział, że tutaj mało kto przeczytał Sandarby, czy w ogóle zna filozofię czytania Mahaprabhu. So that's why Bhaktisiddhanta used to say, don't imitate Vaishnav. Try to understand spirit of Vaishnavism. Dlatego Srila powiedział, nie próbuj imitować Wajsznawów, tylko spróbuj zrozumieć ducha Wajsznawizmu. And then your life will be successful. I wówczas odniesiesz sukces w życiu. In short world, you should follow message, what the acharyas are giving to us. Tak mówiąc prosto, należy po prostu przestrzegać tego przekazu, który acharyowie nam dają. Bhaktisiddhanta didn't like people who were not following and were just proud because they were connected to Bhaktisiddhanta. He was not liking such people, or people who are dressed like Vaishnavas, but not following. He was not fond of those people. Srila Bhaktisiddhanta nie lubił takich osób, które jedynie tam ubierały się jak Wajsznawowie, czy w jakiś inny sposób były dumne z samego towarzystwa, a same nie przestrzegały. And often he used to say to his household disciples, that you are cheating me. I często też mówił swoim uczniom, gryhastom, że wy oszukujecie mnie. You are connected with the highest philosophy, and you again want to go back to this blind well of sense gratification. Że wy jesteście połączeni z najwznieślejszą filozofią, a chcecie powrócić do tej ślepej studni zadowalania zmysłów. So he used to say, I bless you that let your house burn in fire and destroy all your savings which you have in accounts. Więc on mówił, że ja błogosławię was, żeby wasze domy się spaliły i żeby wasze konta bankowe były zniszczone. I mean, people ask for blessings. Now think, when you get such a blessing, will you accept such blessings? Ludzie często proszą o błogosławieństwa, ale wyobraźcie sobie, gdybyście dostali takie błogosławieństwo, przyjęlibyście je? Yeah. So why he said, because whatever I'm blessing you, that whatever is holding you back in material life, it will, ruin to ashes, so that you can come back to devotional life, serve Krishna and go back home, where you can serve Krishna 24 hours. Ale dlaczego on tak mówił? Dlatego, że te wszystkie przywiązania powstrzymują cię od służenia Krysznie, więc dlatego lepiej, żebyś powrócił do Kryszny, gdzie będziesz mógł służyć 24 godziny na dobę. So you see, these are revolutionary world. Who can digest such blessings? That the house will burn and the kids will die. Who can digest? They are so strong words, and yet many people were connecting to Bhaktisiddhanta Sarasvati because of his purity. Także widzicie, co to za błogosławieństwa, żeby po prostu, żebyś wszystko stracił, żeby twoje dzieci umarły. Także nie sposób zrozumieć takich błogosławieństw, ale jednak mimo to wiele osób tak przyłączało się do Srila Bhaktisiddhanty Sarasvati. Because of his purity, his strong message and determination, and also people felt that he have concern for living beings. They could feel in heart that he's genuinely caring for living beings. Z powodu tej jego czystości, że widać było, że on tak naprawdę troszczy się o te żywe istoty. And he himself people address Bhaktisiddhanta as lion guru, and he himself was lion, and he produced lions who preach all around the world. Także Srila Bhaktisiddhanta był nazywany guru lwem
I on też stworzył takich uczniów, guru, lwów, którzy nauczali na całym świecie. So that's why this glorification, Siddhanta, with which we started the lecture, that's why this glorification is so important for Bhaktisiddhanta. His whole personality is captured in this world, Siddhanta Dhvanta Harine. Dlatego właśnie zaczęliśmy ten wykład od złożenia pokłonów tymi słowami, które tak doskonale oddają jego nastrój. But someone will say, oh, so he was simply interested in destroying. So what about sweetness of Vrindavan? What about, sweet aspect of devotion? Więc ktoś może powiedzieć, no dobrze, to skoro on tylko tak niszczył, to co jeśli chodzi o ten słodki aspekt oddania? So someone can say, well, was he just a dry person? Więc ktoś mógłby zapytać, czy był on jedynie taką suchą osobą? No, his heart was not dry, or like Prabhupada used to say, or not Prabhupada, one of his disciples said that ferocious, from outside ferocious like a lion, but inside soft like a rose. Nie, dlatego jeden z jego uczniów powiedział, że Srila Bhaktisiddhanta z zewnątrz był taki straszny jak lew, ale wewnątrz był taki delikatny jak róża. Outside he was destroying the illusion and delusion, and inside he was tasting the mellows of Vrindavan. Tak z zewnątrz on niszczył tą iluzję i te zwiedzenia, ale wewnątrz tak słuchał, smakował nastrojów Vrindavan. Bhakti Rakshak Sridhar Swami Maharaj wrote a poem glorifying Bhaktisiddhanta Saraswati, which is often sung in Gaudiya Math. Bhakti Rakshak Maharaj napisał taką pieśń gloryfikującą Srila Bhaktisiddhantę, która często jest śpiewana w świątyniach Gaudiya Math. And in that poem, he's glorifying that Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur took two steps. In first step, he crushed this jungle of impurities. And in second, he established the Raganuga Bhakti, sweetness of Vraj and Vrindavan. I w tej pieśni on właśnie mówi, że Srila Bhaktisiddhanta najpierw zniszczył tych Mayavadi, ale w następnym kroku tak ustanowił słodycz Vrindavany. So was he sweet? If you look at his picture, it looks so grave, and like he's a very grave personality. Także czy był on słodki? Gdy spojrzymy na jego zdjęcia, to on wygląda na taką bardzo poważną osobę. No one saw him dancing or singing. Ale nikt nie widział go tańczącego, śpiewającego. Once someone asked a disciple of Bhakti Siddhanta Sarasvati Thakur, did you saw your Guru Maharaj dancing? And he said, dancing? Guru Maharaj? Achintya, inconceivable. Ktoś kiedyś zapytał jednego ucznia Srila Bhaktisiddhanty Saraswatiego, czy widziałeś swojego Guru Maharaja tańczącego? I on odpowiedział, tańczącego? On był achintya. I mean, to see himself dancing, it's like achintya, inconceivable. You can't even conceive that Bhaktisiddhanta can dance, even in your imagination. He was so grave. Widzenie Srila Bhaktisiddhanty tańczącego to jest zupełnie niepojęte. On był tak poważny, że nawet sobie tego nie można wyobrazić. But anyone who saw him started dancing and singing. Ale każdy, kto jego widział, zaczynał tańczyć, śpiewać. Bhaktisiddhanta wanted to give the right image to the society that, hey, we are not sahajyas, we are serious and we are not taking Mahaprabhu's teachings lightly. So don't take Mahaprabhu's teachings lightly. Srila Bhaktisiddhanta chciał właściwie tak pokazać, żeby nie przyjmować nauk Pana Chaitanya tak lekko. We are servants of Mahaprabhu, and servants of Mahaprabhu are different than the materialistic people or sahajyas. Yeah, they are very, very different. Jesteśmy sługami Chaitanya Mahaprabhu, a ci słudzy Chaitanya Mahaprabhu są bardzo różni od tych sahajyów.
And that's why people who saw him from outside, they didn't understood Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur's teaching and mood. They would criticize him. They will say, oh, he's so dry. In Radha Kund, he's speaking of Upanishad. It is nonsense. And they were criticizing him. I dlatego te osoby, które go nie rozumiały, one nawet go krytykowały nieraz za to, że on jest taki suchy. Na przykład będąc nad Radhakundą, mówił o Upanishadach, także mówił, że to jest nonsens. And they were also criticizing Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur's disciple also. I również krytykowali uczniów Srila Bhaktisiddhanty Saraswati. Because his disciples were preaching the message of his guru. They were criticizing this materialistic civilization. Dlatego, że jego uczniowie tak przekazywali przekaz ich guru, krytykując tą materialną cywilizację. Once they gave a lecture in Dhaka, in Bangladesh, and they were criticizing all the wrong teachings which society was following, and people started throwing stones at them. Kiedyś w Dhace, w Bangladeszu, na wykładzie tak wykazywali wszystkie błędy społeczeństwa, co spowodowało, że ludzie zaczęli rzucać w ich kamieniami. So news went to Bhaktisiddhanta and he was very happy. I gdy ta wiadomość dotarła do Srila Bhaktisiddhanty, to on był bardzo szczęśliwy. He said that if people insult you and beat you, that means you are speaking truth. On powiedział, że jeśli ludzie was znieważają i biją, to znaczy, że mówicie prawdę. People can't digest truth. Ludzie nie są w stanie strawić prawdy. So you are speaking truth. This is a success of our mission. Także mówicie prawdę i jest to sukcesem naszej misji. And he was not shy to speak truth. Once a very big scholar came to him to ask some questions, and he said, you want to get answer? Go and first wash the pots in the kitchen and then talk to me. I on nie bał się mówić prawdy. Kiedyś jakiś wielki uczony przyszedł do niego, żeby tam podyskutować o jakichś jasnych tematach, ale Srila Bhaktisiddhanta mu odpowiedział, chcesz to zrozumieć? Najpierw musisz iść do kuchni i pomyć garnki i wówczas możesz przyjść porozmawiać ze mną. He didn't bow down to anyone except Krishna and his devotees. Nie kłaniał się nikomu poza Kryszną i jego wielbicielom. He said that it's beneficial for conditional soul to bow down in front of Krishna and his devotees, and by this way they will get lot of spiritual benefit. Mówił, że dla żywej istoty jest to korzystne kłanianie się Krysznie i jego wielbicielom i że odniosą z tego korzyść. And he even that's why like he can look like a very strong and hard personality from outside, but that's not the complete picture. Także z zewnątrz on może wyglądać bardzo tak poważnie, ale to nie jest pełen obraz. His final words in 1937, it was 31st December when he left, when he disappeared from this world. The final words he said, gdy on odszedł z tego świata 31 grudnia 1937 roku, to ostatnie słowa, jakie powiedział, brzmiały: he said, all people I have offended by using such a strong language, may they forgive me, and by the grace of God, may later in their life they realize that I was trying to only benefit them. On powiedział, że czy wszyscy ci ludzie, którzy czują się obrażeni moim nauczaniem, czy oni wybaczą mi i czy zdadzą sobie sprawę z tego, że tak naprawdę robiłem to tylko dla ich korzyści. He was so humble, he would always bow down in front of his disciples. He will say, Daso asmi, I am your servant. On był bardzo pokorny, zawsze kłaniał się swoim uczniom, sługom, mówiąc, Dasos, jestem twoim sługą. Yeah, but when it comes to preaching, he would not compromise. Ale jeśli chodzi o nauczanie, to nie było żadnych kompromisów. He said, well, I'm giving you the instruction, you have to accept it and follow it. On powiedział, ja dałem wam instrukcję, a wy musicie je przyjąć i przestrzegać ich. And when he was preaching, he was saying, this is truth, accept this, nothing else. I gdy nauczał, mówił, to jest prawda, przyjmijcie to i nic innego. Like Prabhupada said, so he was lion, my Guru Maharaj was like a lion
from outside, but he was soft like a lamb within. Także tak jak Srila Prabhupada powiedział, że mój guru był taki jak lew, ale wewnątrz był bardzo miękki. And he was his humility is expressed by hiding his emotions. So Bhaktisiddhanta never revealed his inner emotions to the public. I on tak wskutek pokory ukrywał swoje głębokie emocje. Nigdy tych swoich emocji nie objawił ludziom. People never saw him like singing sweet kirtans or dancing in kirtan. On contrary, they always saw him speaking very strong philosophy and criticizing the materialistic ideas. Ludzie nigdy nie widzieli, żeby on tak tańczył w kirtanie, czy słodko śpiewał. Widzieli z kolei, jak on tak bardzo mocno w swoich wykładach niszczył różne materialistyczne idee. And people were criticizing him, many people, and he said, that's good. If people are criticizing me, that's very good. I wiele osób go krytykowało, ale on mówił, że to dobrze. Jeśli ludzie mnie krytykują, to dobrze. He said, because if they will start to flatter me, I can get wrong pride. Mówił, że gdyby tak schlebiali mi, to mógłbym się przepełnić fałszywą dumą. But despite he was so good in hiding his ecstasy, some disciples who were very close to him, they saw the ocean, the volcano of love, which was inside Bhaktisiddhanta's heart. Ale jednak mimo tego, że był taki dobry w chowaniu swoich uczuć, to tacy bliscy uczniowie byli w stanie dojrzeć cały wulkan, cały ocean uczuć w jego sercu. So when in close circle, they will be reading books like Vilap Kusum Manjali and other books, they would see Bhaktisiddhanta weeping like a baby on the floor. Także gdy w takich zamkniętych kręgach czytano takie księgi jak Vilapa Kusum Manjari, to on tak ronił łzy. Sometimes his face would become red. He will fall unconscious. Czasem jego twarz robiła się czerwona i padał nieprzytomny. So in that time he couldn't hide his emotions. Wówczas nie mógł ukrywać swoich uczuć. He was such a dear devotee of Srimati Radharani. Był tak drogim wielbicielem Srimati Radharani, that if you read about him, he is known in spiritual world as Nayan Manjari. Nayani? Yeah, Manjari. Nayani? Yeah. Which Manjari? Nayani? Yeah, Nayan Manjari. I tak wiemy, że w świecie duchowym on jest Nayani Manjari. Or did I mixed up his father, Prabhu? Czy to był jego ojciec? No, one was he was Nayan Manjari. I can check in the book. It is mentioned. I don't have right now with me, but I can check it later, or if someone can check. Teraz już nie jestem pewny, mogę to sprawdzić w książce, co prawda nie mamy jej teraz przy sobie, także mogę sprawdzić później, albo może ktoś teraz może sprawdzić. It's mentioned in the writings. Tam w tej książce jest to wspomniane. No, he was Nayan Manjari, Prabhu. You asked me 2 times, I become confused. He is Nayan Manjari. Sorry, I just didn't hear the name properly. That's why I was asking. I wasn't questioning it. No. But I mean, I started to think whether it is Nayan Manjari. No, he is Nayan Manjari. I'm confirmed. Ja tak nie usłyszałem wyraźnie tego imienia, jaka to była Manjari, dlatego zapytałem 2 razy, także to spowodowało, że Nityananda Prabhu nie był pewny, czy dobrze to zrozumiał, no ale teraz sprawdził i rzeczywiście tak, to była Nayani Manjari. Yeah, but why I'm saying, but why I mentioned this thing, because he's a spiritual personality, so we should be very confident. We cannot speculate on anything.
Chodzi o to, że on był taką duchową osobą, także musimy być bardzo pewni i nie możemy spekulować odnośnie niczego. And he's a very, very dear devotee of Srimati Radharani. I on był bardzo wrogim wielbicielem Srimati Radharani. Sometimes he would become unconscious just by speaking the word Radha. Czasem on tracił przytomność od samego wypowiedzenia imienia Radha. And he is so dear to Radharani that he's very partial to Radharani also. I był taki wrogi Srimati Radharani, będąc jednocześnie bardzo stronniczym wobec niej. So he would always take side of Srimati Radharani. Zawsze przyjmował stronę Srimati Radharani. And even when hearing the word Radha, he physically will have impact on his body. When he will hear the word Radha, his heart will like go in a state of shock. I samo to usłyszenie imienia Radha tak fizycznie wpływało na jego ciało, dosłownie wpadał w szok. And even in Kali Yuga, it's said that the demigods cannot travel. Demigods or other elevated personality cannot travel from upper planet to the lower planet, to the earth. Jest powiedziane, że w Kali Judze półbogowie nie mogą podróżować na Ziemię z tych wyższych planet. But once what happened is, in a night, his disciples saw that Bhaktisiddhanta Saraswati woke up and went towards jungle direction. Which direction? Towards the direction of a forest. Aha. I kiedyś w nocy tam uczniowie widzieli, jak Srila Bhaktisiddhanta się zbudził i udał się w kierunku lasu. And he followed his Guru Maharaj to see where he's going in the middle of the night. I oni podążyli za swoim Guru Maharajem, by zobaczyć, gdzie on się udaje w środku nocy. And then he noticed that, the Guru Maharaj went and so big light came and, like personalities are sitting, and he was amazed what's going on. The like full forest is lightened up with light. I ta osoba, która go śledziła, zobaczyła w pewnym momencie, że tam w środku lasu, w środku nocy jest pełno światła i jakieś osoby tam siedzą. And he saw like they look so different, these people. I zobaczył, że te osoby wyglądały tak zupełnie inaczej. So then he saw, and then it became 3, 4, so on. So at 5 or 6 in the morning. I tak patrzył, to już była 3., 4., 5., może nawet 6 godzina rano. And then they all went away, and Bhaktisiddhanta was coming back. I te wszystkie osoby odeszły, a Srila Bhaktisiddhanta powrócił. So he asked his Guru Maharaj, he said, "Oh, Guru Maharaj, who were they and what you were doing practically full night?" Więc ta osoba zapytała Guru Maharaj, kim były te osoby i co ty tam robiłeś przez praktycznie całą noc. Yeah, so he said, they are rishi and sages and other great souls. They come to hear Krishna Katha in the night. So I was speaking Krishna Katha. I on powiedział, że to są ci wielcy rishi, wielkie dusze, które przychodzą w środku nocy, by słuchać Krishna Katha. Także ja opowiadałem im Krishna Katha. So that's why it's so important to know Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, because we say Jai Prabhupada, but who is Guru of Prabhupada? We don't know about him. Także takie ważne jest poznanie Srila Bhaktisiddhanty. My mówimy Jai Prabhupada, ale kim jest Guru Prabhupada? Nie znamy tej osoby. And if you will read Prabhupada's instruction and instruction of Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, at first it might seem contrary. I tak czytając o Srila Prabhupadzie, Srila Bhaktisiddhancie, to może się najpierw wydawać sprzeczne. Because Bhaktisiddhanta spoke so strong and Prabhupada was not so strong with his disciples. Although his disciple felt Prabhupada was very strong in his message, but Prabhupada was not. Że
Srila Bhaktisiddhanta był taki zdecydowany, twardy, a Srila Prabhupada taki nie był, chociaż niektórzy bhaktowie, uczniowie Srila Prabhupada mogą mieć takie odczucie. But if you study the teachings of Bhaktisiddhanta, and you will find Srila Prabhupada, like Prabhupada once said, that I repeated exactly what my guru has taught to me. So you will see no contradiction. Prabhupada is repeating Bhaktisiddhanta as it is. Ale gdy będziemy tak głęboko analizować te nauki Srila Prabhupada i Srila Bhaktisiddhanty, to zauważymy, że nie ma tak żadnych różnic. Tak jak Srila Prabhupada sam powiedział, że ja po prostu nauczam dokładnie tak, jak usłyszałem od swojego Guru Maharaja. Only Prabhupada gave the message in a simple word, so Western people can understand, and everyone can understand. Jedyne co, to to, że Srila Prabhupada swoje nauki dał w taki prosty sposób, żeby wszyscy mogli zrozumieć. So when you know the guru of Prabhupada, then you can understand, you know, how great Srila Prabhupada is to be a disciple of such a great guru. I gdy poznasz, kim był guru Srila Prabhupada, to możesz zrozumieć, jak wielki był Srila Prabhupada, mogąc być uczniem takiej osoby. And then you can appreciate Srila Prabhupada more, because then you can understand what unique contribution Srila Prabhupada have given to this world. I dzięki temu można lepiej zrozumieć, jak wielki był Srila Prabhupada, jaką wielką kontrybucję dał temu światu. Yeah, so I think we can stop here because it's 9. So if anyone have any question or comment, we can take, or Także myślę, że możemy już tu skończyć, bo już jest 9 godzina, chyba że ktoś ma jakieś pytanie czy komentarz. Tutaj jest jakiś komentarz. Adishakti Mataji pisze, do you see this comment that Adishakti Mataji wrote? Słyszałam od Radhanatha Swamiego Maharaja, że Prabhupada wprowadził Parivragacharya sannyasę. Czy jest szansa, żebyś wyjaśnił dokładnie, co to znaczy? So you translated, Prabhu, this? Yes. Because I'm trying to read it on my screen, just the chat here, because I have a small screen today, so that's why. Okay. I'm just trying to read it here. Okay. So, so if I understand, it's like, can we explain what Parivragacharya sannyas means, right? Chodzi o wyjaśnienie, czym jest Parivragacharya sannyasa, tak? Yeah. So I think Prabhupada explained that in his teachings, in Prabhupada books. He explained like 4 stages of sannyas. Prabhupada w swoich książkach wyjaśnia, że są 4 etapy sannyasy. So if you see, there is a Kutichaka, Bahudaka, Parivragacharya, and Paramhansa. Więc te 4 etapy to jest Kutichaka, Bahudaka, Parivragacharya i Paramahamsa. So a sannyasi, Kutichaka means a sannyasi, so a person who have taken a sannyas, but still so he's staying outside his village in a cottage, and his necessities like food and others are supplied from the home. So he's not living in home, he's living out, you know, in a cottage, but the supplies are coming from home. Kutichaka oznacza osobę, która przyjęła sannyasę, ale ona nadal mieszka w swojej wiosce, gdzieś w jakiejś chatce, i wszystkie potrzebne do życia rzeczy dostarczane są tej osobie z jej dawnego domu. And when a sannyasi like advances further, so he no longer accepts anything from home. Instead, he's collecting his necessities by madhukari, which means asking, going door to door and asking people. Kolejny wyższy poziom sannyasina to on nie przyjmuje niczego ze swojego domu, tylko po prostu tak chodzi od domu do domu i tam żebrze datki. And he's collecting just like a bee
So bee is very careful collecting honey. Doesn't destroy the flower. So it collect little bit. And in the same way, this person go to the householder, take little bit, not to cause any inconvenience to householders. Jest porównany do pszczoły. Pszczoła, gdy zbiera miód z kwiatka, to nie niszczy tego kwiatka, jest bardzo delikatna. Także taki sannyasin, on bierze jedynie odrobinkę z każdego domu, żeby nie zniszczyć tego domu. So this is called Bahudaka stage. I to jest ten drugi etap nazywany Bahudaka. And when a sannyasi is more experienced, I kolejny sannyasin jest jeszcze he bardziej travels all over doświadczony. the world to preach the glories of the Lord. On podróżuje po całym świecie, by nauczać chwał Pana. And he's known as Parivaja Kacharya. On jest nazywany Parivrajakacharya. And why it is important? Because in India, back in the time when Bhaktisiddhanta was there, Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w Indiach, w czasach Srila Bhaktisiddhanty, or even till the time of Prabhupada. czy nawet aż do czasów Srila Prabhupada. So Prabhupada was first sannyasi who went out of his country. Srila Prabhupada był pierwszym sannyasinem, który opuścił swój kraj. They were saying, oh, how a sannyasi can, go out of the country. He should stay within a country and do, bhajan and back. Sorry, not back, do madhukari. And that's it. He cannot go outside. Ludzie mówili, jak sannyasin może opuszczać swój kraj, on nie powinien wychodzić na zewnątrz, powinien jedynie tam żebrać to madhukari. But they didn't understood Mahaprabhu's this verse, Prithvi, that in every town and village my name will be sung. They didn't understood Mahaprabhu's desire and prediction. Ale oni nie rozumieli tej przepowiedni, czy tego pragnienia Mahaprabhu, że w każdym mieście i każdej wiosce moje imię będzie intonowane. So it has to be done, which means some devotee, like Mahaprabhu said, my Sanapati will come and he will preach the glories. So which means Sanapati or pure devotee has to travel outside of India to preach the glories of holy name. Ale ktoś musi to zrobić. Tak jak Nityananda Prabhu przepowiedział, że Sanapati Bhakta pojawi się i będzie nauczał tych świętych imion na całym świecie. So the people in Vrindavan and others, they didn't understood, but Bhaktisiddhanta understood and our Srila Prabhupada understood. Także ludzie we Vrindavan tego nie rozumieli, ale Srila Bhaktisiddhanta to rozumiał i nasz Srila Prabhupada też to rozumiał. Why they could understand? Because they are Paramhans. Dlaczego rozumieli? Bo byli Paramahamsami. They are, so the fourth stage of the sannyas is Paramhans, one who have complete control on his senses and engage completely 24 hours in unalloyed service of the Lord. And that's Prabhupada was doing that practically. To jest właśnie ten czwarty etap sannyasina. To jest osoba, która jest całkowicie transcendentalna, ponad wszelkimi ograniczeniami, podróżuje, naucza i to jest właśnie to, co Srila Prabhupada robił. So if you will study Bhaktisiddhanta, his teachings are very, very revolutionary. Just like he installed printing press also in his temple. And then people were hearing the sound, of this printing press, and they were saying, don't you think it is disturbing the deities, this, awful sound, paining the ears of Krishna? Tak, czytając te pisma Srila Bhaktisiddhanty, możemy zrozumieć, jaki on był rewolucyjny. Jednym takim przykładem jest to, że on instalował maszynę drukarską w świątyni. Także niektórzy ludzie pytali, że czy nie wydaje ci się, że ten okropny dźwięk będzie niepokoił Krysznę? He said, no, this is a very sweet sound. It's like mridanga playing in the ears of Krishna. Ale on powiedział, że nie, dla Kryszny to jest bardzo słodki dźwięk, który tak gra w jego uszach. So that's why if you find like Bhaktisiddhanta introduced something, you will see that he introduced many revolutionary things which people were not able to understand. Why? Because simply they didn't have purity and strength of holy name. Bhaktisiddhanta had that, and that's why he could
understand the meaning of how to practically fulfill the instructions of Mahaprabhu. Także Srila Bhaktisiddhanta wprowadzał wiele takich rewolucyjnych rzeczy, których zwykli ludzie nie są w stanie zrozumieć, gdyż nie mają odpowiedniej czystości, ale to wszystko służyło służbie dla czytania Mahaprabhu. Yeah, so I hope this answers, Mataji, your question. Mam nadzieję, że to odpowiada, Mataji, na twoje pytanie. Okay, so I think that's all. No one have any other question. Także myślę, że to wszystko, już nikt inny nie ma więcej pytań. So thank you, Prabhu, for your translation. Hare Krishna, dear devotees. Hare Krishna, drodzy bhaktowie. Dandavat pranam. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Hare Krishna. Ja chciałam... już poszedł. Halo, słychać mnie? Tak, słychać. Sprawdziłam tutaj po rosyjsku, co prawda. Wygląda na to, że na Jani Mani Manjari było imię. Na Jani Mani. Nie powiedziałaś albo nie napisałaś. No ja zaraz napiszę. No, to tyle. Jak się rozłączy, to już nie będziemy tego czytać. Chyba, Dziękujemy. na Jani Mani. Hare Krishna. Hare Krishna. Dziękujemy Śrila Prabhu. Dziękujemy bardzo. Hare Krishna. Haribol. Haribol.